Radio 1, musique, info et vous. Sur le www.r1.mu. E dan bann travayer Palmar, bizin dir 95 poursan inn koumans gagn zot workfare program. E mo bizin fer resortir ki workfare program, se pa konpansasion, se enn ed sosial e biensir, se kontribision de bann travayer sa. Ena 5 poursan ankor ki pa ankor gagn sa, savedir 10 poursan pa ankor gagn zot workfare program, me zot ankor pe atann. E konsernan mintnan konpansasion mem, e biensir, nou pou kontigne res mobilize ziska ki nou gagn repons de lapar di gouvernman, de Labank Komersial Bank e osi de ex-direkter de lakonpagni Palmar, savedir Thierry Lazes, ki zot tou kontribie ki bann travayer kapav gagn zot konpansasion o pli vit posib. Parski travayer Palmar pa pe mandie, zot pe demann ki zot drwa swa respekte, zot drwa se gagn enn konpansasion apre fermtir lizinn. Nou pa pe menase, ni nou pe donn warning, parski le 18, nou fini ekrir komiser de polis pou nou fer enn lamars pasifik, biensir, atraver sertenn ri de lakapital, pou ki reklam ankor mem zafer, se konpansasion. Travayer Palmar pa pe dimann ni mwins ni plis, sof zot konpansasion ki zot merite apre ki zot fer zot travay pandan 10 a 15 an e a 39 an pou lakonpagni Palmar. Zordi nou vinn la parski nou bizin nou konpansasion ki nou travay pandan konbien lane e konbien travayer pe soufer akoz se Thierry Lazes ki'nn fer malonet avek nou. Nou travay, kan nou travay, ti ena lalwa ki ti aplik avek nou, me malerezman zordi nou pena okenn lalwa ki pe protez nou. E ni minis ki pe rant ladan ki protez nou, ki travayer zordi pe bizin soufer, vinn lor lari, pe bizin rod konpansasion. Be nou ti kontan, nou ti ena enn demann avek le minis, konpran nou soufrans, ki nou pe bizin vinn dan soley, sirtou tou bann madam, bann misie ki pandan konbien lane nou travay, ki nou pe soufer zordi. Nou kas, be nou ti pou kontan nou gagne, ki nou osi nou pou res an bien, bann osi nou pa bizin dir zot be donn nou konpansasion. Mo ena 13 an servis. Mo bann lezot kamarad ena 28 an servis. Be nou pe atann, nou gagn nou konpansasion, ki nou kav roul nou lakwizinn tank nou pa gagn enn lot travay. Parski ena 40 an, ena 50 an, ena 60 an, mo pa panse ki li fasil pou zot gagn enn travay aster la. Radio 1. Sur le www.r1.mu.